Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun kessú Bormar, Bangladecor ar Folostinor hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Foila sátot Bangladecor Ramur fulicor gáñthi ekkán Mog bagi dá Kukiye kobza goijjé hoódde iín odda baade Bangladecor embasi Bormattún sáf gorí hári loi diyé cede iínor babote baade ziín niki Gaza mari Israelor torfóttun hámla ókkol gorér iínor babote hoiyúm buli acá. Zibá uggúa niki endilla Awami Lige solade endilla hodún news ar Indiar kessú media itarar torfóttun diyan hóbor tuille ziínore hás goríyore tará publish goijjé, publish goijjé de héçe foila sátot ekkán hóbor óilde, ziyán niki Bandorbonor Ramu hoóde police station ziyán niki asé, yíanore Kuki céñgodda Mog bagi miliyóre kobza gorí felaiyé, ziyán niki Ramu thana buli hoiyóre Bangladecot hoó, yíanore kobza gorí felaiyé, ziín mura zagattún aiyóre, en hoiyóre leikké ar hoódde, íba fozzat, Bormar fozzat Bangladecor héçake faraiyé de ar border security re báñgiyóre tarár torfóttun héndilla tarár théng zamaibolla, tarár fous zamaibolla buliyóre Bangladecore estemal gorér, yían direct Bangladecor security r uore domki boni giyé goi, en hoiyóre leikké. Aró ítara hoódde local source mutabek, ziín niki security analyst asé, ítarar hotá mutabek, Kuki Chin National Front, KNF hoóde ítarar torfóttun uggúa Mog bagi dá miliyóre coordinate operation solaiyé fara zagattún aiyóre ar Bangladecor fulicor gáñthit mare hámla goijjé, ar ziyán niki Ruma thana asé, yían hámla goríyore fulic ziín asé, iín beggílin dáiye goi, baade ehón Mog bagi dá Kuki ziín KNF asé de, ítarar control ot mare fulic station yían ói giyé goi de yíanolla. Ziín niki public ókkol, baade endilla school ókkol, iín ot mare beca beci market ot mare dhoror sáte manúic ókkol lorasora gorér. En hoiyóre endilla leikké aró hoódde, ziín niki armed rebel ókkol asé, Mog bagi terrorist asé, ítara Bangladecor azad dec ókkolore estemal goríyore dhákor decor ziín niki cánti dá azadi asé, iínore borbad dibolla kucíc gorér. Ar osódi Bormar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara civil war bútore military loi gorédde óito gileyó, ehón tará operation Bangladecor mare gorér, ar ítara Indiar dá Bangladecor Bormar border ore kobza goríyore tará ehón yíanore lorair moidan banaibolla kucíc gorér, en hoiyóre leikké de yíanor mare. Zibá niki Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus asé, íbar Twitter ot mare lekédde, ziín niki endilla Ramur ekkán thanare Mog bagi dá KNF or torfóttun mili zuliyóre kobza goijjé hoódde yían sorasor banawoti ar misá hotá. Ar iínore Awami Ligor dá Indiar kessú media ókkole endilla noiya nathok ókkol, golot information ókkol tulédde. Kiyólla hoilé añárar hókumotor torfóttun confirm goijjá report zibá niki Bandorbonor police stationor superintendent zibá niki Shahidul Kausar asé, íbar torfóttun kanuni torika loiyóre hókumotore report gorón mutabek saá dóite gile iín sorasor misá information. Yíanolla añára investigation saik gorónor baade e post iín beggílin Awami Ligor activities zibáre niki hókumotor torfóttun kanuni torika loiyóre bon goijjé, ar kessú Indiar media ókkol ziíne golot information ókkol ehón interim government or hélaf féladde yían buli hoiyóre yó leikké de yíanore yó zanai. Dusára lombor ot mare arekká dá de hóbor tarár torfóttun lekédde, iínore arbar Bormar media ziín asé, iíne yó lekér, baade Mogor media ziín asé, iíne yó lekér. Honnán hoilé, zibá niki Bangladecór ambassador Muhammod Monowar Hasan hoóde íba adda, ziín niki militaryr ódode ambassador Eftar Hussein zibá niki asé, itará dunúzonoré endilla Bormar hókumotor torfottún decóttun zoldittú zoldi baáre zaibolla buliyóre endilla order diyé, eén hoiyóre leikké. Baade zibá niki Muhammod Monowar Hussein hoóde ibáre 2023 August macor mazé Naypyidaw ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar hañsé hás gorí Bangladecór torfottún nomainda hísabe mokoror goijjé. Ar híinoré hás goríyoré ziín niki Bangladecór mamala asé, híinor mazé Bormá adda Bangladecór dormiyanir mazé ziín niki taalukat asé, iín biccác nái. Ar Bangladecór uore añárattún ar biccác nái, Bangladecóre endilla biccác gorí nofariyum, eén hoiyóre taráre bair gorí diyé, eén hoiyóre lekér. Ar Arkanor babote hás goríyoré ziín niki Mog bagi loiyóre taalukat ehón interim governmentor torfottún gorédde híanolla buliyóre añárar torfottún keéngua goilleyó híanoré kobul nogorí lagatar Mog bagi loi taalukat gorédde híanolla buliyóre tará taalukator ziín niki tor torika asé, iín loiyóre nobonede híanolla tui embassy bonibar endilla laikká noó, eén hoiyóre decóttun endilla bair gorí diyé, eén hoiyóre yó leikké. Ar ziín niki military council asé, itarar torfottún endilla honó ekkán kanuni torika loiyóre elan nogoré, kintu beca beci hóbor ókkolor mazé lekédde híanolla buliyóre endilla zibá niki Daktor Kholilur Rahmanor torfottún hoódde, ítare añára wafes ainní de, kintu ítara suspend goijjé de yián noó, eén hoiyóre honor baade endilla zibá niki Bangladecór ódde Chief Advisor Daktor Muhammod Yunusor Twitter accountor mazé leikké de, Bangladecór hókumote zibá niki Muhammod Monowar Hussein ambassador Bormar mazé zimmadari adai gorér, ibáre Bangladecór Foreign Minister ofisottún kanuni torika loiyóre endilla Bangladecór mazé toitta dhaikké de, Bangladecór mazé ítarare dhaikké de, kintu Bormaye kanuni torika loiyóre híba decór laikká noó, decóttun baire zaibolla endilla honó ekkán order diyé de nái, ar añára nofaiyó, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla golot information ziín niki niyalar iín Awami League hókumotor ziín niki activity ókkol asé iín odda, ar kessú golot information ókkol sára de ziín media ókkol asé, hás gorí Bangladec loi ducmoni gorédde, itarar torfottún gorédde. Yiánolla public ókkolore, hár ekzonore zetará niki information ókkol, news ókkol sór, itará sóiyi torika loiyóre mamala yián sóiyi né golot, ar verified account or torfottún tuillé né no tulé, inor babote saik gorí saiba buli acá gorír, eén hoiyóre yó hoór. Kintu Bangladecór torfottún inkar goillé yó hotá yián luwa zade hotá. Ar endilla 17 tarikká direct dhaki liyanon in ziín niki mamala asé 27 tarikká diyainné, ar endilla wafes hoóñtte dibo in fura detail ó no hoó. Añárar torfottún kanuni dhakki de Bormaye niyalai no de eén hoiyóre elan goijjé. Ehá, ziín niki endilla Bangladecór dá Bormar taalukat endilla beca beci hóraf mikkom óiye de yíanolla ambassador ókkolore dá niyalai diyé eén hoiyóre hoór. Fúañti fúañti endilla ziín niki diplomacy asé, iínoré Mog bagi loi goríbo buli hoódde yíanor mazé ziín Bormar public ókkol asé, itará beca beci endilla comment or mazé bála bála lekér, endilla oinno decór embassy ókkolottún ó Bormattún niyoli zoón sá buli hoiyóre endilla hoódde dahá zar. Ehá, híinoré political analyze goródde óide gile dhoilla bodhoilla maáni yó aiyé de yíanoré dahá zar. Ehá, ziín niki Gazar mazé Israilor torfottún hámla ókkol gorér, goto 24 góntar bútore endilla Israile hámla gorónor zoriya 67 zon foijjonto Folostinor cóhid óiye, 184 zon foijjonto zohóm óiye, ziín niki dhaktarhána foóñice, ar hána bong goijjé lóti 3986 zon foijjonto cóhid óiye, 11,450 zon foijjonto zohóm óiye, kula hále endilla 54,249 zon, baade zohóm óiye de 1,23,492 zon buli hoiyóre media ofisor torfottún elan goijjé. Ar Folostinor dá Israilor dormiyan mazé lorai eti agaraiyóre uggúa ziín niki razinama asé, ibáre goríbar endilla tokkammare foóñiccé buli hoi White House or torfóttun Donald Trump or hás nomainda Middle East olla zibá niki asé, ibár torfóttun endilla media ókkolore hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ítar torfóttun hoódde Steve Witkoff zibá niki asé, híte hoódde aññí uggúa noiya proposal loiyóre White House or mazé Donald Trump loi mocuwara goijjí, ibáre íbaye approve goijjí, joldittú joldi uggúa razinama faiyúm, toi talarár iti agaraibar endilla ekkán rasta dahá zar. Eén hoiyóre hoiyé, kintu goto raitta Hamas or torfóttun endilla elan goijjí de, zibá niki Witkoff asé, ítar loiyóre endilla razinamar babote hotábattára soler, hámicalla larái iti agarai felaiyúm. Ar zedún niki Israeli fous ókkol Gazar mazé lamaiyé, beggín tuliyóre lizó foribó, hána finar modot goríbar rasta sáf goríyóre kúli diya foribó, eén hoiyóre Hamas or torfóttun elan goijjé de dahá zar. Kintu razinama ibá fonor baade aññí becá beci kúci óiyi, aññí hás goríyóre Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu loi edde ar hítar usol tokkar advisor Ron Dermer hoóde ibá loiyó endilla Folostinor babote hotábattára hoóir, kintu Israelor ehónor hókumotor elan mutabek tará Gazare furafur kobza goríbar moksód loiyóre ful fous loi Gazar mazé hámla ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Ar Gazar mazé hámla gorónor zoriya Israele 221 foijjonto endilla journalist, ziíne niki hóbor ókkol duniyare foóñsai, endilla larái douranor mazé mari felaiyé, ziín niki Palestinian Journalist Syndicate asé, ítarar torfóttun elan goijjé de íba mutabek. Ar goto hailla zibá niki Muataz Muhammad Rajab hoóde íbare Israelor fous ókkole bom mariyóre mari felaiyé. Baade ziín niki Israeli ókkol asé, ítara West Bank ziyán niki kobza goijjé de yar age asé, yiánor mazé aró 22cán foijjonto settlement, yani ekkán settlement or mazé endilla 20-50cánor uore building asé, endilla 22cán foijjonto settlement alok goríyóre banaibar endilla Israelor hókumotor torfóttun kanuni elan goijjé de yiánor yó dahá giyé. Ar híinore ziyán niki Jordan dec asé, híinor border loiyóre endilla goríyóre banaibó. Ar zibá niki border minister, the minister Israelor zibá niki Katz buli hoiyóre asé, íte edde Bezalel Smotrich zibá niki finance minister asé, ítarar torfóttun media ókkolore duniyar muúntu goddari goríyóre elan goijjé de yiánor yó dahá giyé. Yani Israelor moksód óilde Gazattún sáf goríyóre endilla Folostini ókkol hótom gorón, táke dóite gile ítarare gulami zindigi mazé rakón, ar zetará niki endilla girós kuwalaibólla kucíc gorér ítarare hótom gorí felon, furafur Israel banon, Folostin hoóde dec yiánore bointo nodon Israelor moksód. Ar ítara din bodin yiánor uore beca beci mehénnot gorér, ar híinor mazé Amerikaye furafur sáñti zedde yiánor yó dahá za. Kintu duniya thíyar torfóttun endilla pressure dileyó Israele honíkkare no mane, kiyólla Amerikar full support faiyé, ar din bodin beca beci átiyaror saman ókkol Israelore Amerikaye dedde yiánor yó dahá zar. Publice zedún pressure dibo doggói, zendilla din Israelor mazé eddók foijjonto mal Amerikar de hísabe endilla inkar goille, taalukat siri felaile Amerikar nuksan óibo de, Israelor nuksan no óibo de, yiánolla buliyóre endilla Israele zendilla hoór, zendilla master plan ókkol banar, endilla mutabek Amerikaye gorér. Fúañti fúañti Iranoré yó ducmon banar, Iranor ziín niki nuclear program asé, iínoré hótom goríbolla buliyóre endilla kucíc gorér, kintu Donald Trump loiyóre Iran loi endilla razinamar uore hotá boinne gái buli hoiyóre endilla duniyar ziín niki media ókkol asé, iín mutabek zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé saité mone hoó de gile share goriba buli aca gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.